Tun pen mortgage a kici biakinn leiba bang hun ciangah bei dih tai tak guai. March kha ciang Topa in ah tua ciang piasak zo Ebenezer Pasian khut beng Topa pahtawi ziahziah ding. Amen. He, tua hun takte a laidal pen hal ngiat ding. Hi zen ai maw? He, leiba kici pen a man dih tai maw? He, Topa tawh i tonkhopna ka hileh ci thei zaw bek tham lo a, leiba lo a Topa in ah biakinn hong piasak zo Pasian in tuni in ah na inn mortgage te zong Topa in hong piasak zo diam? Piasak zo lai ding. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang maw? He, pawlkhat in ah inn mortgage lai tung leh, aw, hih zahpi cian lai maw, cici mawk e maw? He, hih zahpi cian lai maw, cici lo zaw ding in ah Topa in hih zah hong piasak khin hi a ci zo dingin Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Tua hi ciangah tu tung pen cih theih zawk kum, kha lamah zong cih theih zawk kum, zungthuk khak zawk kum, thunget zawk kum, piakkhiat zawk kum, Pasian phat zawk kum, ki-it zawk kum, kilem zawk kum. Leitung thupha mahmah zong bang ci ta, thupha san zawk kum, daupai kum, cidam zawk kum. Tuni bang ei leh Valentine's Day mate, mi in bawl ziahziah. A Valentine's Day a bawl kawmkawm a kitawngtawng zong om e, a hang bang tua ni-a mi letsong pia, nang ngah lo, nang nuak. Tua zah donga a om toto. Ei hang ei a pen bang ei ta, ci thei zaw, ki-it zaw, tua letsongte a thupi kei, a mi a thupi hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah zong Topa in ah thupha hong pia, zani a kipan Topa in nasep kipan ziahziah in ah, zani in ah i gen pen bang ei ta, Jesu bang ei ta, kei a pan a bang, Jesu in kei hong nei hi. Tua pen pawlkhat in ah van giksa hi dek lo hong gen ning ei. Zezen ai ve. Pianthak ma pen level 0. Jesu nei lo hi cianga mawhna sungah a si, hell khuk tung ding, kua ta hi lai ta? Satan i ta. Emsa hi mawk ei maw? Ahi hang Jesu i san khit tak cianga bang ci, i pa kilaih na ci uh a guai. Dawimangpa hi lai a, hi nawn lo, i pa pen kua hi ta? Pasian hi ta hi ve, Pasian. I pa pen kua hi ta? Pasian. Pasian i cih pen bang a bawl ahi ta? Leitung vantung a bawl Pasian ahi ve. Amen. Leitung a bawl, vantung a bawl Pasian. Tulaitak bang hileh bang ci ahi ta? Ei immigrant te pawl, pemtate pawl, mundang pana America paite pawl hong kipakta hia? Kipakta lo ahi ve. Pawlkhat bang pen naupangte bang bang na kici ahi ta, go back to your country kici-in na kihawlhawlkhia e. Ahi a guai. Ei tua kawmkal ah this is America ci kitawngtawng lai a maw, online khawngah. Sawn sawn guai. Ahi hang a min bang hong mu? Garbage ci a nin bulom tang hong mu. Hi mawk ahi ve. Ahi hang Pasian in bang hong mu? A tanu, a tapa hong mu. Amen. Leitung pen kua bawl? Pasian bawl. America leitang kua bawl? Pasian bawl. Kawlgam kua bawl? Pasian bawl. Malaysia kua bawl? Pasian bawl. India kua bawl? Pasian bawl. Tua leh America pen kua bawl ci ahi ta? Pasian. Tun Pasian pen nang a ding na pianthak khit teh kua hi ta? Ka pa ci uh a guai. Ka pa. Tua hi cianga go back to your country ci leh nang bang ci ding? I'm living in a country created by my heavenly Father. Wow, khut tawh mahmah tawi ziahziah ni. Ka pa bawlsa leitang hi ci dingin, a leitang tungah lum lai kha ning ci lai ding maw? In tua cianga i hamphat dan. Pianthak ma pen Kawlgam a na suah leh nang Kawlgam siantok na hi ve. Ahi hang na pianthak khit teh leitung bup pen kua hi ta? Na pa ah, my heavenly Father created everything, and I'm living in a country created by my heavenly Father. Khut beng tawh mahmah tawi ziahziah ding maw? Tua hi cianga no zong na mawtaw hawl uh a kipan, Oh, mi gamlah pia kei uh to bo a ci nawn lo ding maw. Tua kipan a pen, tua ciang tu ziauziau dingin Topa lungdam ei ci a phat ziahziah ding ta. Amen. Mivomte na et tak uh ciang a la bangci, oh, ei tawh la kisun taktak lo, mikangte la bangci, sun taktak lo. Ei a hoih pen a Topa hong bawl hi lai zen e maw. Philippine te ban bang ciam ci, Philippine te tawh ei kibang pian hi ciang a, ei a pen bang kici ta, white maw black? White la hi lo, black la hi lo, bang hi ta? Brown hi mawk ahi ve. Pawlkhat bangin ah, ciamnuih le citak a genin Pasian in ah mi a bawl lai a bang pan a bawl ahi ta? Tungman tawh bawl hi mawk ahi ciang maw. Tungman tawh bawl ahi ciang a, mei ah a em leh sawt kangsak lua ahi ciang a, kuate piang ci, mivomte piang ci mawk. Tua leh a kik leuleu te, ei, bawl pha kai te, tun lakhia baih ning ei ci a, lakhia leh kang diakduak in min man loin kuate piang? Mikangte piang. A thumnate bang ci ta, a hoih penpen a bawl ahi ci a siam ta ci pong in ah. Tua bel a man hi ken maw. Cihnopna Pasian hong zui vua le. Topa thupha tawh Pasian in kei a hoih pen a hong bawl hi. Ka ngo dan zong na ci vo. A hoih penpen hi. Amen. Khut Topa pahtawi ziahziah ding maw. Ka ngo dan zong bang ci ding? A hoih penpen hi. Tua hi ciang a, hih pulpit tungah na din a, ahih kei a nuai-ah na om a, camera a net kik a na vom melmal le zong bang ci ding? A hoih penpen a Topa hong bawl hi. Tai ve maw. Tua ciang tun i pa kilaih. Tua khit teh bang kilaih hiam cih leh i gal kilaih na ci uh guai. I gal kilaih ahi ve. Pianthak ma-a i pawl pen kua? Satan. Mawhna bawl pen ei a dinga bang? I pianthak ma mawhna bawl ding pen i tavuan hi zezen ahi ha. Mawhna bawl ding pen bang? I tavuan. Bang hang? Mawhna sunga om khin hi mawk hi ciang, mawhna i ta. Ahi hang i pianthak khit takteh mawhna pen ei tavuan maw, i gal hong suak ta. I gal hong suak ta. Tua hi ciangah hiah Jesu i neih takteh, level 1 pen Jesu nei lo a pen piangthak kici thei lo. Ahi hang Jesu a neite na bang ci hiam cih leh, Topa Jesu ka mawhna tangin si hi. Ama liamma hangin a damna ka ngah hi. Ama zawtna hang hauhna ka ngah hi. Ahi hang bel kei bel kei thu ahi ve ci veve lai e. Jesu kei sawl ding hi ci a ciangah kei thu a cih lian nak leh Jesu a zui nawn lo ahi ciang kua gama pai kik leuleu? Satan gama va pai. Tua ciangah Jesu la sang ing ci bilbel na hi ciangah Satan gamah Pasian thu na man loh liante Pasian in hong sat hi loin Satan in ah tu sun a i gen banga tu in ah a tuucingpa a zuih nawn lote kuan na man lian ahi ta? Ngia in a na mat mah banga piangthak khinte Jesu thu i man lohte Satan in hong man ahih ciang bangci lungkiatna nei ta, lungkim lohna nei ta, i lungdamna hong kiam ta. Tua pen Pasian in nang tawh sat hi zenzen loin Satan in hong man hi zaw hi ve. Tua leh Satan kiang i pai nuam lai a? Pai nuam lo. I pianthak ma bilbel a bel Satan in tua zah hong awlmawh lo. A hang bang? Ama pawl. I pianthak khit takteh Satan i cih bang va zui kha leng Satan a dia ei pen bang? Dalan. Dalan i thei a guai. Tua ciang dalan khan pai kei le bang ci dei, hong bawl ni mawk a ciang Satan in pianthak khit ciang hong bawl pen en Pasian in hong sat hi ci lai. Pasian sat lo, Pasian lungduai. Tua hangin ah hehpihna i tel mahmah khit teh bang dinga mawhna ci le sa nial kul hiam i cih takteh, ci le sa deihna na zuih leh kuan mun ngah ding? Satan in mun ngah ding ahih cianga nang Satan mun pia nuam a pia nuam lo? Satan tawh nai khat bekbek hun a la nuam deuh khut lam. Minit 30, minit 50 la nuam lo. Tua hanga tua teng khempeuh i pianthak khit teh i pumpi i zongsatna khempeuh ahi zongin a ngaihsutnate hong puah ding kisam a, tua pen Jesu aw, kei nang a hing, kei hong nei nang hi teh ci-a na kibup ap nini Topa Jesu nang puah ding ta hi ve. Amen. A hang gen ning ei. Nidangin ah hih biakinnpi kuan nei? Kuate ta? Press te maw? Hi na, mikang maw, mivom? Mikangte ve. Amau nei suak leh hih zah in a hoih dia? Hoih lo. Dena inn nuai teng bang siapa na ka puah uh hi ci e. A mikangte neih lai hih bangin a puah thei dia? Puah thei lo. A hang bang? A man nei lo hi ve. Ahi hang Cross AG in bang hanga puah thei? Amau lei in amau nei ahih cianga tun a etlawm mahmah a puah thei uh e. Amen. Na gete na cin. Jesu kei a hi cih panin, Jesu in kei hong nei hi na cih ninin a hoih penin hong puah thei ta hi. Amen. Khut beng Topa pahtawi ziahziah dih mawk ahi ve. Tun nung deuh a sianuten inn lei ve maw? Ai a guai. Tua inn lei pen ahi sitset a lei maw, banteng? Banteng. Banteng ahih cianga hoih maw hoih lo a sung? A siatna mia? A siatna hon khat om de ve. Ai a guai. Tua leh ban in a teng laitaka a kipuah hia? Kipuah lo. A hang bang? A nei om lo ahi ve. Ahi hang tun sianuten hong lei takteh kuan puah thei ta? Sianun a deih banga puah thei ta. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding a. Tuninah Jesu'n kei hong nei hi na cih nini pen Topa tavuan lakna za ah za a om thei ta hi ve. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hiang maw? A ki-at ngei teng khut lam. A ki-at cih takteh zato a ki-at ngei teng. Zato a ki-at maw? Ok, natna bek kisiah le sam khang maw? Nunglam in ah tangval khat in post dongin, tangval khat in online a post in ah, kisialhna bel hi kei, hi na ngai ve. Mi kum 50, kum 60 te i neihte pen tun kei ka khangno mahmah hang nei ta hi. A nuai a bang, sikhang, luvai, zunkhum. Tuate nei a ci dan a. Tua bel hi lo maw? Kum 50 te nei pen aman kum 30 a nei ta hi zen a. Min sum ai tam maw, bang ai tam maw ci le. A nuai a sim le, sikhang, luvai ci le. Tuate bel hi lo maw? Hei! Tua na ne Topan damsak i ding hi. Amen. Nang zong na ut bangbang, na mai om bangbang thun ken la maw, bang le bang le. Tun khat vei kile kia, khut lam lai ne tua bel kicuana bel i ken maw. Ok, ki-at ngei teng maw, hi lama. Na ki-at ding teh siavuan teng pan bang ci ta? Hong pai lel le bang ci ta? Phek sang at pah hia? At pah lo. Bang hong saisak ai ta? Letmat hong thusak ai ve. Hong thusak takteh bang thusak? Bang ai ta? Thukim maw? Thukim lo hi zen ai ve. Ai a guai. Thukim maw? Thukim lo. Thukim keng ci lecin hong at thei dia? At thei lo dia ve. En bang sai, thukim ing. Mihsi tawh hong bawl ding ci ni maw, anesthesia. Mihsi tawh hong bawl laitak na na phawk hia? Phawk lo nai ve. Ai hang thukim ing, bang thukim? Na ut bangbangin hong bawl un ci a thukim nai ve, i tel diam? Nupite khut lam ve aw le. Nau suakte a kuakkuai zong maw? Siavuante na hong bawl sawmte, tua teng phal lo, phal lo, sawk thei lo na ci hia? Ci. Ci maw ci lo? Ci lo nai ve maw? Thupi maw guai? Tun Topa Jesu na hong puah nuam bang dia piangthakte a nuntakna kilamdang thei lo. I phal lohna mun tam lua e. Hih ka lungtang bel deih suai, ka sih donga kei pang ding na cihte tua lungtang pen Topan puah thei lo. Puah thei lo ahih cianga Topan hauhna damna hong pia nuam. Ahi hanga i phal loh tam e. Tun nupi a ki-atte bang hileh bang ci ta? Phal lohna mun na nei a? Nei lo. Siavuanten tua munah na na nam ci le bang ci ta? Hi pah. Tua consent form cinah thukimna na sai khit takteh a ki-at dih ta. Na ki-at takteh bang ci? Kei bang le bang le sianu kiangah ka lei Zo puan one set tawh ngat in, ci bang a mia. Lumna ham nong in, kei tua silh nuam in, ci bang a mia. Kachin one set, Kawlgam sum teng li bei ka lei tawi a. Sehsuah pia lo lianga ka lei tua tawh, tua silh nuam in, ci bang a dia. Ngah lo ai ve. Pasal kia ni te khulam dua le. Kei zin pen teng san kia no ci bang a mia. Om lo. Siavuan ten na puan laih a ci le bang ci. Laih thumang hi mawk ai ve. Khat nang zui vua le khahkhia. Bang ai ta, khahkhia. Na thuneihna khempeuh nang bang ci, khahkhia nai ve. Nih nang zui vua le thumang. Kua thumang nai vua le? Siavuante i thumang a ki-at ngeite. Ahi guai, siavuanten lum a cih le bang ci, lum hi lel ai ve. Ahi guai. Man maw man lo? Nupi lam a nau suak ngeite khut lam. Hi lel ai ve. Maw, nau suak kilak khawng hong cih bang na mang hia? Mang, mawkmawk tawh khawng ngah lo ci khawng hia? Nai cih kawikawi hia? Ci lo nai ve. Hei! Papite nuamsa kei maw? Ahi hang, hong bawlpa Pasian in hong puah nuam en i phal lohna tam e. Hei! Hong zui vua le, kha piangthak ding. Khuak piangthak ding. Lungsim piangthak ding. Kam zong piangthak ding. Hei, i kam zong kipuahsak ding hiah guai. Hei, lawsipika bang kei lo ding. Hei, kam piangsak ding. Tua khit teh bang, khut zong piangthak ding na ci uh leh. Khut piangthak ding, khut zong Topa in hong puah ding. Khe zong bang ci ding, piangthak ding. Ci uh kei, sumbawm zong piangthak ding na ci uh. Tua zong Topa in hong puah ding mah le, Topa in ah thupha piak ding deih leh a vek a Topa puah ding a phal ngiat ding. Hong zui le khatna, khahkhia. Thumang. Pum ap. Pasian tungah i pum ap ding hi ngiat hi. Maw, pum ap. Tua ciang nang siavuante kiang na kipum ap khit takteh bek siavuanten na sungtawnga natna hong bang cisak thei, hong lakhia thei pan ahi ve. Siavuanpa, kei ihmu nuam lo kai maw, mihsing pia ihmu lo ding kai maw, ihmu lo kai, ka ihmut kal ahi lo teng sawk kha le ci na ci hia? Ci dek lo hi mawk ahi ve. Ki-at ding appointment ngah haksia ci pian nangin a ki-at ding bang ngak lalai a hang bang dam nuam. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu ka nei hi cih sen pana Jesu in kei hong nei hi na cih takteh Topa tavuan lak hong kipan, cihtheihna hong kipan, damna hong kipan, gualzawhna kipan, nopsakna kipan hi ta hi ve. Amen. Khutbet Topa pahtawi siahsiah ding. Ahi hang ei a tamzaw in bang ci hiam cih leh mihing khuak tawh kingaihsun e. Isaiah a lian 55 ah hong zui vua leh hehpihna tawh Isaiah 55. Bang hang hiam cih leh keima ngaihsutnate nomau ngaihsutna bang hi lo a, keima paiziate nomau paizia bang hi lo hi. Slide number a tawpna penpen tawh pan se dih maw, tuni pen a lamdang Pasian kiang i ap takteh a lamdang pan hong suak hi se ve. Slide number 55na ah hong zui lai uh. Vantung pen leitung sangin a sanzawk mah bangin, the last slide maw, a sanzawk mah, keima paiziate zong nomau paizia sangin sangzaw a, ka ngaihsutnate zong nomau ngaihsutna sangin a sangzaw ahi hi. Isaiah 55 maw? Ya, Isaiah 55, the last slide a maw? First slide pen bang hi ding hiam cih leh, first slide pen revival tawh kipan maw? Ina, a mit kikkik khanlawhna le a mit nawn lo khanlawhna tawh tegel ah en to dih manin ah, slide number 33 a maw? Khatvei ci lai ni leh. Vantung pen leitung sangin a sanzawk mah bangin keima paiziate zong nomau paizia sangin sangzaw a. Ok, Kua ngaihsutna sang zaw? Pasian maw ei? Pasian. Tua khit teh zui lai vo leh, kei ngaihsutnate zong nomau ngaihsutna sangin sang zaw hi. Khatvei lai. Pasian ngaihsutnate na ci uh leh, nang ngaihsutna sangin bangci zaw? Sang zaw, hoih zaw, thuk zaw, thupi zaw hi. Khutbet Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Tua hangin ah ei i nuntakna sungah Pasian i zia cih pen i tel a, i kipum a mahmah ding thupi. Ahi hang en den a nam thum mai ta. Khahkhia. Tate bang? Thumang. Tate tawpna? Pum ap. Pum ap ngam lo i ve. Hi tak a maw? I sim theih nangin ah hih tawh lehpat bilbel ding tuni pen Pasian i lamdang a. Pasian in ah bangci, simkhawm ni le guai, hih pen i lungsim sungah ngaihsun ngiat ding. I cih theih zawk kum ci napi hangin ah, en Pasian zia tawh koi dan a level khat a lengto ding maw? Simkhawm ni le, one, two, three. Bang hang hiam cih leh keima ngaihsutnate nomau ngaihsutna bang hi loin maw? Keima paiziate bangci, nomau paizia hi lo hi. He, bangci, nomau paizia sangin bangci hi lo, vantung pen leitung sangin ah sang zaw mate. He, hih mun santak i et takteh Pasian in cina damsak thei maw, damsak thei lo? Damsak thei, damsak thei lo? Damsak thei. Koici dan a damsak ding? Zui le ama hoihsak dan. En cina hong thuhilhsak te bangci ta khat veve. Topa hong damsak in, tate bangci. A cinatna teng a khua-ul ah pai ta hen. A zun ah pai ta hen. A sepzia ding en i gen kul hia? Kul lo. Tuni a hia koi. En Topa paisak zia ding mate hia, siate bang, sia cin bang. Topa in zang mahmah. Topa in a damsak zia kibang maw, kibang lo? Kibang lo. Ahi hang en Topa in a damsak zia ding thei hia? Topa in a damsak zia ding pen kuan a cian pia nuam? Kuan pia nuam? En pia nuam e, i tel diam? Ahi hang Pasian a pen tua dan hi lo. Amen. Khut tawh lawng a damsak om mah banga, thu pia damsak zong om. A gal damsak zong om hi lai ve. Amen. Tua khit teh cina bang hi in ah, Topa hong damsak o a cih takteh, Topa Jesu in a sihsak phot zen zong om ahi. Kua ta a sihsak phot zen, damsak nuam lo kisa, a sihsak nop pen Lazarus. Ei zia dan Topa na sem hia? Sem lo hi maw? Topa sepzia kilamdang e. Tun ei bang hi leng bangci, step 1 to 10 a pai dih leng, khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua khit teh bang, 10 ahi ve. Ahi hang a Pasian a pen tua na hi tuan lo. Khat pan a direct a 10 zong a pai thei Pasian. Amen. Tu sun in zong gen khin. Joseph i a dream pen bang ahi ta? Hua dongah Topa in lamsang dingin, thupha pia dingin, mite ading thupha suak ding ahi ve. Ahi hang Joseph ngaihsun ve ua, sila kizuak, hua dong a tun nang a lem lo tawh kibang. Potiphar inn ah nasep ngah maw ngah lo? Ngah ahi ve. A ngah khit takteh uliante inn ah om ci leng, kumpite inn tawh kinai zaw deuh hia? Kinai zaw deuh. Ahi hang kumpite inn pan a koi takah, a niam penpen koi takah, thongah, bang muh tawh? Madeng muh hi lai ve. Madeng muh i cih pen a credit history le amah i criminal background kicheck le a hoih dia? Hoih lo ahi ve. 1 to 10, khat pan 10 a pai nang ah, nih le thum zong hi lo, minus piah ta e. Ahi hang Pasian in tua minus mun pen bang a cihsakna mun ahi? Hei, kumpi inn a pai nang a, hei, a puak theihna Pasian ahi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Amen. Tua Joseph hi ven, ci kha ding. Hong gen ning ei. Nute pate, nidang America paite i cih, Mangpau a siamte a pai ve ei gam pan. Man maw man lo? Man ahi ve. America pana bek tham lo, Singapore pana hong ciahte nangawn bang ci ta? Gamdang na pai nop uh leh bang sin ding ci ta? Mangpau sin ding, Mangpau zong bang ci ding? Siam ding. Tua ciah i siapite pen America va pai, UK va pai nong ciah takteh, Mangpau na siam kei uh leh gamdang pai thei lo ding ahi ve. Nute pate khut hong lam dih ve ua, nute pate khut lam dih ve ua le. Ei e le, Mangpau siamna tawh pai hia? Hi dek lo, Topan Joseph bangmah a maw, minus pia pana jump promotion a hong paipih hi ta hi. Khut beng Topa mah tawh ziahziah. Amen. Amen, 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 amen. En tua kimangngilh kha thei ahih ciangin tukum cih theih zawk kum ci hang baih kei ven tawh cici nawn lo ding. Amen. Nidanga i siapite bang ciah takteh bang ci ta? Amau zong Mangpau siam zong tawmkhat bel hong lak pian veve uh ciah bang ci ta? Leitungah bang ci leh, leitungah. Lai Siangtho bang ci leh bang ci ta? Rai Siangtho. Ka lai sa khauh pai tak ei ci ahi ve maw? Oi! Nasia mahmah hi mawk ahi ve. Amau pen Mangpau siam un hi mawk ahi ve maw? Gamdang na pai nop uh leh bang ci ta? Mangpau hahkat un. A za ngei teng khut lam. Tun Topan tua tawh hong paisak hia? Paisak kilkel lo, Mangpau mal khat zong pau kul lo ah bang, IOM bek tawi phei lenlen. Amen. Tua pen bang, Pasian paizia pen mite paizia tawh kibang lo. Amen. Amen, amen. Topan thupha hong pia hen. Nasia lua. En tua mangngilh pah pai ciangin a lungkia hi lel hi ve. I tel hiam? Nidangin ah ei pau tawh hih biakinn ah maw, tuma kum 20 lai-in ah Pasian thu kigen ding hi ci leh i um dia? Um lo ding. Tun pen bang ci? Topan thupha hong pia, Cross AG biakinn uh a ut leh bang ci? Pulpit hua la bang a sak nop leh ngasak thei hi lel ahi ve. Hih la bang a sak nop leh bang ci? Ngasak thei hi lel ahi ve. Hih bang lam mai la tang a sak nop leh ngasak thei hi lel ahi ve. Amah a tawpna a khai nop uh leh a khai thei. Pulpit. Hei! Hei, khut beng a tawh mah mah tawh ni ni. Amau a hi tang hi. Amen. Pulpit ah pulpit a koih nop uh leh amau thu hi lai. Oi! Tun mai lamah koih tak hi ding. A tawpna pulpit pen a laizang ang koih ding, a kim ne kikhopsak nop leh amau thu hi lai. Oi! Khut beng tawh mah tawh ding. Oi! Lungdam a ngei mate. Tua ahih manin ah i theih loh kalin ah en Pasian i sep theihna tawh kinga loin, Paunak a lian 3 a neu 5 pan 9 bang ci? Na lungsim khempeuh tawh bang ci? Topa muang inla, tuate bang ci? Nang theihna suang kei in ahi ve. A en suang kha pahpah e. Mangpau mal khat zong thei kilkel lo, ahih kei leh tampau theih lo. Tua tawh Topan hih ciang hong tun khin ahih leh i maban ding bang dia lungkham lai hiam? I ta dingte zong ei i neih thei lo, Topa hong piak ahih leh kuan tavuan la ding? Topan tavuan la ding ta, khut beng Topa pahtawi ziahziah ding ta hi ve. Tuni-in ah i nuntakna sungah ngaihsun kik ding hi hang maw? Pasian in ah hiah bang hangah ei buai den hiam cih leh Pasian zia tawh ngaihsun lo. Tua leh tuni-in ah ki-apna i sap ma-in ah a thupi mahmah ngimna geelna nam nih en ni in ah. Paupai lemna ia. Ok. A masa penpen ah bang hiam cih leh khanlawhna, a mit kikkik khanlawhna maw. We'll go back to the first slide of PowerPoint maw. A masa penpen pai ni. Bang ci hiam cih leh mi pen a tung penpen ah. Ok, na sia lua e. He, hih i mu thei a guai. A mu thei teng khut lam. Tun Topa thupha tawh pulpit pen nidang a koi lam ai ta? A nung lam. Tun pen Pasian thupha tawh Hih lam bang hanga hei thei? Topa in ei neihsa hong pia hi mawk ei cia, a nei nei hi mawk ei cia. Tua mah banga nang i nuntakna zong Jesu aw hong neipa hi teh ci leh Jesu in ah hong hei thei ding ta. Nidanga Zekhe banga huaihamna tawh dimpa pen tun bang a piakhiapa hong suak ta. Paulu panah, Paulu banga Jesu a leh dodo khat pen tun Pasian in bangci hei ta, i pulpit i hei lian dana, amen. Paulu pen Pasian zat pen hi ta. Tunin nute pate zong ka tate mailam ni ka ngaihsutte ihmu thei keng ci se ken. Paulu a khel thei Pasian, nang Pasian hi. Na tate tulaitak bangbang ahi zongin ah Topa i mizat ding hi ci na tang koko lel in, amen. Na phinphin se dah in, amen. Na phinphin se dah in, Topa tungah mitsuan inla, Topa tungah maw, tunin ah ap ngiat ding hi hang. Tua leh bang dia mit kikkik khanlawhna pen khatna en pak ni. Khanlawhna om thangah i ve. Ahi hang a den cianga bangci, Topa lampi ah pai lo, lampial. Lampial i cianga part time Christian suak. Jesu tawh kizom nawn lo. Tua khit teh bangci, hong zui ua leh utna nih, teelna khat. I kha in bel tu suna i gen mah banga Pasian thu mang nuam den. Ahi hang i taksa in ah bangci nuam? Hih bel Pasian ci hi hangin a baih kei teh cin, tua i teelkhak leh Adam banga kilampial. Tua cianga bangci, thanem, puk kikkik, ihmu kik. Revival i cih pen kuate a dia kisam? A ihmute a dia kisam ahi ve. A ihmu lo a, a hak gegu khat pen tho o cih bang om thei dia? Om thei lo. Tua hi cianga tunin ah bang dinga i revival pen sawt kikhom lo hiam cih leh, lawp, ahi hang Topa cihna pana lampial, tua khit cianga thanem. Tuate bangci, hei, thanem pian hang ei. Bang kisam? Revival kisam hang ei ci. Lawp, diang ngeingai leuleu. Tuate bangci leuleu? Lampial leuleu. Tuate bangci, ihmu, thanem, revival, hih teng tawh kipeipei ve. Jesu ka nei hi ciang bek ahih cianga tun, Jesu aw, 24 hours nang nei teh na cih leh, na thanem hun om nawn lo ding. Next slide pai ni. Zui ua leh khanlawhna pan khantohna ah. Zana i gen pen hi ai ve dena, i siapa hong gen maw. Gunkuangah a vang om, a vang hu loin tui bek suak khiakhia, tua dih lo. Jesu aw, za ah za kei hong nei teh, ka lungsim, ka pumpi, ka kha a vekin nang a hi. Nang cih bangbang mang ning na cih takteh, thukhama ciah hi kilkel lo. Johan sungah bang na ci? Nong it uh leh bangci, ka thupiakte na zui ding uh hi. Jesu aw, hong it lua ing ci lecin bangci ziau ding? Nong it leh ka thupiakte na zui o, hong ci lel ding, tel diam? Amen. Tua ciah pawlkhat in tel loin Jesu thupiak zuihna pen thukham a thalawh ci mawkmawk, tua pen Satan in, Satan thu mah mang leh ci-a Lai Siangtho kammal mah tawh hong khem. Na gete na ci uh guai. Jesu thuman kana metna zaw om lo hi. Khutbeng Topa pahtawi ziahziah ding. Jesu thuman kul lo a ci a om leh tua pen Satan i vanzat hi pah hi. Khatvei gen lai ni maw? Pasian tate, Pasian thuman kul lo, Jesu in hong mansak ziau, en man kul lo hong cih leh, kei Satan i nek ding lakah ut lo. Jesu in vantung le leitung a bawl Pasian, a nuntakna pia hong tan Jesu. Jesu i advice, Jesu i gen mang kei lecin, Jesu sang deihsak zaw kua om? Amen. Khutbeng Topa pahtawi ziahziah ni. Tua ahih manin ah, ei mite pen koi pana a vang hong lut den hiam cih leh, hehpihna i tel loh man. A tomin hong gen pak ning, i vekpi-in ah zong, ka thugente na ngai kik un la. Hehpihna level 1 ah pen bang hiam cih leh, mawhna thaman a si ding kim lai, ei hoihna mal khat zong kihel loin, Jesu Khazih sepna tungah i hoih a i hoih kei zong, Jesu aw, Pasian Tapa na hi hi. Leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno na hi hi. Tuni-in ah nang ka Honpa ding le ka Topa dingin kong sang hi, ci-in lungsim takpi tawh na ki-ap ni-in, nang pen Pasian tanu tapa na hi a, Nasepna kihel lo hi. Nang i hoihna kihel lo hi. Topa Jesu tungah kingakna. Upna i cih pen thukimna ziau hi loin, na up leh Jesu Topa na san leh ama tungah kinga. Tua panin ah hong zui vua leh Titu, Titus, a lian 2, a neu 11 panin 14. Tua hehpihna in ah maw, bangci sak hiam ciang zui vua leh tua hehpihna in Pasian deih lo teng no hong cisakin Pasian deihnate hong semsak hi. Eite pen gamtat hoih ding a lawp mahmahte hi hi. Amen. Khut Topa pahtawi ziahziah ni. Tua hi cianga hehpihna pen hotkhiatna hehpihna bek hi lo. Hong siangthosak leh mawhna hong nialzosak hehpihna ahi ve. Amen. Pawlkhat i hehpihna pen thanem lua, mawhmaisak ciang. Ahi hang Lai Siangtho gen pen mawhmaisak ciang bek hi lo. Mawhna a nialzo hehpihna, mawhna a taisan hehpihna, mawhna sanga Jesu zuih nuam a sa zaw hehpihna. Zui lai vua leh hehpihna kal thumna. Korintu masa a lian 15, a neu 10. Topa adinga hong semsak hehpihna. Khutbet Topa pahtawi ziahziah ding maw. Amen. Tun khatpeuh in hong gen leh zong, i mawhmawh hang Jesu in hong it leh a hehpihna kicing lel a cih leh, man maw man lo, man lua hehpihna level 1. Amen. Khat vei lai maw. Topan maisak zawh loh nei lo hi. Man maw man lo, man lua. Ahi hang hehpihna level bangzah? Khat. Ahi hang tua hehpihna, ei a hehpihna pen hong maisak hehpihna bek hi lo. Mawhna zong no ciang nialsak zo hehpihna hi. Khutbet Topa pahtawi ziahziah ding hi a. Mawhna na nialte nang sum maw met, nang met, a hang bang Satan in nang tungah hua gun banga hong lut nang om nawn lo. Nang Jesu adinga not available. Mate, Satan adinga not available. Jesu adinga nang pen bang hi khin ta na hiam cih leh za ah za hi ta. Ei lak pan nungak khat le tangval khat ci dih ni le, unau hi thei lo maw, volunteer khat pai pung pang pung pha deuh. Gen nuam ing ei, tua thupi mahmah tuni a pen. Kua le kua ci dih a min. Nau Kim mah ci ni mate. Mah. Thumang pen ci dih. Tangval khat ding ci pong ni. Photphot a maw, bang hanga hih thupi sa hiam cih leh Satan i maw, hih takah na hisak lai uh, gun kuang maw, hong lut theih loh nang tua pen thupi penpen. Kua hi ding? Khat ci pongpong vo. Gentehna a kitel ding maw, tua visualization dia ciang ena. Ok, khat ci vo le, name somebody. Khat ya. Dang khat, dang khat. Ci vo. Cousin ahi lo khat maw, khat peuhpeuh hi pong ni maw. Pasal khat hong pai lai vo, pasal nih ci pongpong pong ni maw. Ok, one, another one. Another boy khat hong pai pongpong lai vo maw. He, gentehna visualization pen thupi mahmah i cia khat kilai pak vo. Pai, pai, pai. Pai pongpong, pai pongpong. Tangval khat pongpong hi pong lel maw. A dan. Ci pong ni. Sian Bawi maw. Lian maw. Lianpi he. Ci pong lel ni amau zong he. A tangval dan tuan pong ni pong he. Za maw. Ok. Ok. A le B ci photphot lel ni. Ha, na siai. Ok. Ci phot ni na. Hih dan hileh Pasian tungah za ah za i ki-ap pen a thupitna bangzah dong hiam cih leh tun ci ni maw. Ama min pen ci ni. Lusei min khat vawh pong leng bang ci ni ta. Kimi maw. Ok. Kimi ci pong ni maw. Kimi. Kimi ci ni. Ama pen Zawa. Bai ta. Zawa. A minpi pen na thei kei uh leh Lalthan Zawa. Bang ai ta a min pen? Lalthan Zawa. Maw, thupi mahmah Zawa. Ci ni. Ok, Zawa. Tate. Puia ci bang ni maw le. Bang hi ta. Zau a le bang Puia maw. A min pi na theih nop uh leng zui uh le Than Ro Puia. Ok, ci bang ni. Photphot ah. Tun. Ci ni. Kim i pen a lanta om ci ni. Maw. Tua khit takteh Puia maw. Puia zong a lanta mah om. Ahi hanga bang ci hiam cih leh Kim i le Zau a. Zau a pen koi a om hiam cih leh Florida ci ni. In hong kithei uh. Maw, hong kitheih tak uh teh Facebook ah bangin ki-at in na mu a? Kimi is in a relationship with Zawa, ai ve. Maw, ai hangin ah, ci ni, ai hangin ah, bang hi ding hiam cih leh, Atlanta a ompih Puia in zong na sei uh en sa ci pong ni maw. Na sei uh en sa i cianga, an ne khawm ni ei, ci ding e, an ne khawm ni maw. An ne khawm ni ci ni hiah, pasuante sai ah. Ciu ne khawm. Tua ne khop pen, a lawm dangten, a man mu leh. Maw, a man pen kua kiangah lak ding? Zawa kia lak leh. Zawa nuam dia? Nuam lo ding. Ai hang Zawa in ah, Kimi kiangah, ei a kingai hi lo maw? Ci leh Kimi in bang ci ding? Ei, kingai bel kingai hang kiteng nai lo. Nengkah ngak uh, sai ve sai da. Sai ve sai da. Pai ti bu. Tua cianga, a kisai bek ai cianga, pai lo ai cianga, kham thei nam lo. Tua ciang Kimi zong za a za a ki-ap hia? Ki-ap lo ai cianga Puia tawh zong paikhia thei. Tua khit takteh bang ci, Nila tawh zong, Tumphu Nila te khawng tawh na paikhia thei e. I tel dia? A hang bang, amau i relationship pen kei Zawa in hong nei hi ci nai lo. Ai hang engagement ci dingin ah zu thawl kipia leh a paikhia thei lai dia tangval dang tawh? Eh? Paikhia thei lo. Paikhia thei lo maw, paikhia thei lai? Numeite. Paikhia thei lai ding maw? Paikhia thei lai. Paikhia thei lai. Bang hang a paikhia thei lai? Kiteng nai lo. Oh, hi veve maw ka lai sa. Phadawm lai ei, tua papi pawl na tangval lo. Tangval le zong zu thawl kipia pawl a vikvik lai di. Hua nu dong leng kei pasal hi, hi nu dong leng kei pasal ci maw. Pasal te sut di lai uh ci. In ma ne maw tua pen. Bang hang hiam cih leh engage hi napi in ah kiteng nai lo ai cia. Za a za belongs nai lo. I tel diam? Tua hanga Jesu Khazih zong tua sen cianga kideih e. Ai hang a tawpna ah maw, siateng pai ding. Engagement ring hi lo din, wedding ring. Kitenna maw, dang, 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 dang. Ya, zen maw. Siaten bang ci ding? Kimi aw, tu-in Zawa pen maw, a na zongin, tate bang, a hau zongin, a zawng zongin, a ha a tok zongin, a sam a kang zongin, a gil a tui zongin, six pack ahi zongin, one big pack ahi zongin. Del diam? He, na tenpih a cih takteh, hi mah a cih takteh bang hi ta, amah pen za ah za hi ta ahih ciangah, a dang Zawa le Nila ten a dingah amah available lai maw, available nawn lo? Nawn lo. Available nawn lo. Tua ahih ciangah available nawn lo takteh, Kimi i nikten puansilh, kizepna, lipstick, mahsuh muk sanza, mai kizepna, Atomy, L'Oreal, a slim bag ding, MK, LV, Gucci. A nikten ding, bang ai ta? Hiah. A nikten lai bang bang nik? Suai nik. Suai nik. Sianute maw a nungak lai amau pate one set. Tua pen a set lo. Tun pate one set khen hi nawn lo maw. Deihtaka amau pen, a tan ko lai uh nungak ahih ciangah pate one set hi na. Tua le Sun an nek hun cianga panga Kawlkai pet vauvau e maw. In tua dan pian mah. High five. High five, high five, di, high five, high five, di, di, high five. In tua cianga. In tua cianga tun nidanga a kiten ma pen a nikten puansilh a bilbah a kipan Zawa in tavuan a la hia? La lo ai ve. Bang hang? Amau kiteng nai lo, za a za hi nai lo cia, za a za tavuan la lo e. Ai hang za a za kei hong ki-ap ing a cih ni a kipan a zat khempeuh a khedap 3000 nangawn ahi a guai. Daumen phanat pi khat. He, a pau ding cianga, ei, Kimi hong tuaksuk phot a cih dan pia khat a. He, tua nangawn kuan tavuan la ta. Zawa in tavuan la ta. Tua hanga Jesu kei hong nei pa i cih pen supna hi dek suai lo. Amen. Jesu in ta za a za na kha tavuan la hi ta. Na mailam tavuan la hi ta. Na tate tavuan la hi ta. Na inn bill tavuan la hi ta. Na mawtaw bill tavuan la hi ta. Na mortgage bill tavuan la hi ta. Na mei bill tavuan la hi ta. Maw, na gas bill tavuan la hi ta. A tawpna ah na nuphalpa na khak ding sum nangawn tavuan a la. Amen. Amen. Hey, a hang bang. Pawlkhat in Jesu ka nei hi cih pana, Jesu aw nang nei teh cih takte ei a sumsa hi dek lo. Tukum i thubulphuh bang, cih theih zawk kum. Jesu nang sawl lecin nang met zaw ding maw? Jesu tungah kipum ap lecin met zaw ding. Amen. Halleluiah. Tua ahih mana tuni nuntakna sungah bang hang a hing lak tektek ka hiam cih leh, Satan in hong khemkhem in, na mawhmawh hang Jesu in hong it lel, thupha hong pia lel ci e. Thupha hong pia mah. Ahi hang gunkuang lak vo, kuang lut. Tui hong lut, Satan hong lut hi ta e. Tun niangtui lim mahmah ci ne, a kei le hi a lim mahmah kelkel ai ve maw, hi a guai. Hi tak a maw? Hiah, Pa Mung pia ding. Hong dingin a sungah zusa ek tawm khat pa le a kine thei lai dia. Kine thei lo. Amen. Tua ciangah Paunak in bang ci, Pasian in a mite hausak a lungkhamna tawh kihel lo hi. Tua ciang Topa in a tang piak lungkhamna tawh piak khop dih zenzen lo hi. Zi hong piak lungkhamna tawh piak khop dih zenzen lo hi. Inn hong piak van gik ding hong piak hi zenzen lo hi. Mawtaw hong piak lungkhamna hi zenzen lo hi. Lungsim hong piak lunggim nading hi zenzen lo a, Topa thu ngaihsut nading hi. Kam hong piak mi gensiat nang le buai nang hi lo a, Topa in thupha pia hi. Tua ciang Topa thupha hong piak pen nang gunkuang banga Satan a lutsak lai dih hiam? Khut beng Topa pahtawi ziahziah nei guai. Lungdam ei, Menta mite zong. He, den ciangin ah amau tawh man kizaih nuamten siapa kiang na la un. Tun tawm khat hi lai ni, tua khit takteh ki-ap ding, tua khit takteh siaten ah tuni pen Topa za a za phat ngiat ding. Ya. Siapa mah a su dawi mawk ai cia deih tak ang makaih di vek pia. Diang ziahziah ding maw. Next slide paisak lai uh guai. A hang ci ni maw. Revival om napi in i kiam pahpahna pen dena i cih banga Topa Jesu pen en part time bek a deih. Ahi hanga full time a dena Kimi in ah Zawa kiangah za a za hong ki-ap ing ei a cih ni pana Zawa i tavuan lakna hong kipan thei pan. Mai kum cih theih kum hi. Gunkuang lutsak nawn ken. Next slide pai lai ni. Hi takah kahtohna maw. Halleluiah. Hih pen khanglo, ahi hang lampial, Jesu deihna teel loin ka mawhmawh hang Jesu in hong it lel ci na cia, na mawh lian leh Satan in nang uk hi ta hi ve. Inn thak sungah namsia a om sofa tutphah na tuah nuam hia? Tuah nuam lo na hi ve. Tua ahih manin ah Jesu sisan tawh kileisa na pumpi ah Satan na deih hia? deih lo na hi ve. Tua leh nupite bang inn thak ah kituah ding ci nei maw, na inn lei thak ah. Ei lam ah bel a thak siset a lut kitam kei in, inn thak lei kihol lo, kihol lo in bang ai ta, inn lei thak ai ve. A hiang tua nangawn ah namsia i deih hia? Deih maw deih lo? Deih lo. Tua leh na inn sungah, na inn thak sungah namsia khat mu lecin nang bang tan vei khawi ding? Nupite ci do, nupite in bang hun det hat ding? Na pasal a nasepna pan hong ciahte that ding maw? Tu mahmah that ding. Tu mahmah that ding. Bang a tu mahmah that ding? Sawt le bang ci ding? Pung ding ai maw? Nupite bang that lua kisa deih taka that. A si hiam a si kei hiam ci deih ta pet hi lai. Na lem lo ding. Na pet sam kei un la. A hang bang hiam cih leh tua namsia sang a suk zaw mawhna pen tuhun thu i gen takte i lawm dan a kigen in, i mawhmawh hang Jesu in hong it lel ci lo ding. Mawhna pen Satan a hi, kei tawh kisai lo. Ken nial ding, Kha Siangtho in ah hong huh ngiat ding, Kha Siangtho tha tawh zongsatna hoih lo khempeuh paikhia ding, nial ding. Bang hang? Hih pumpi le Satan kisai lo, Jesu neih khuak hi ta, Jesu neih lungtang hi ta, Jesu neih khut hi ta, Jesu neih khe hi ta, Jesu neih pumpi hi ta. Topa minthanna dia zat ding hi ciat nang nisima teel den ni. A kitelkhial khat hong gen lai ding, tuni theological deep hon khat gen ding hi hang. Sihna level thum gen ding hi hang. Pawlkhat in Jesu zawhsa hi, ei sep kul nawn lo a ci pawl om ding hi. Hehpihna tawh khat in Kalawte a lian 3 a neu 5. Kalawte a lian 3 a neu 5 maw? Sihna nam thum hong gen pak ding hi. Hih hong lak kik lai vo maw? Step pen den ciang hih step tawh khum ni na. Zing ciang a ban zom suak ding. Na sia lua. Tena hih kah lei lam zang khin ni, tun hih lam maw? Sihna level bangzah? Thum. Hong zui ve leh, a masa pen sihna in mawhna sihna hi. Efesa lian 2 a neu 1 pan 3. Piangthak lo khempeuh mawhna sungah si hi. Sihna level nih na ci uh leh, sihna level nih, i pianthakte Jesu tawh sihkhopna. I pianthakte bang hi ta, Jesu tawh sihkhopna. Galati a lian 2 a neu 19 pan 20. Tua zong na zonsak vo. Galati a lian 2 a neu 19 pan 20. Tu dong gen lai ding hi. I khuak pen Topa a ding ahih ciangah a kammal bang ci ding? Khol ngiat ding. Amen. A kammal bang ci ding? Khol ngiat ding. Maw? Man U ukten a goal phazah na khol dan uh a. Galati a lian 2 a neu 19 pan bang hi ta? 20. Kuan mu? Na mu hiam? Galati a lian 2:19 pan 20. Khat pen bang hi ta? Kalawte a lian 3 a neu 5. Maw, sihna masa pen mawhna sungah sihna hi a, piangthak lo khempeuh maw? Dente hi kong sin piak khit teh ki-apna deih takin ah nei ding hi hang. Mu maw? Kalawte a lian 3, hih pen Kalawte a lian 3 a neu 5 maw? Ok, hih pen nau sungah sin ning, sihna level thum. Galati a lian 19, 20 maw? Tui la, mu hiam? Ok. Yak la le. Galati a lian 2 a neu 19 pan 20 ah. Zui vo leh, thukham tawh kisai-in ahih leh Pasian adingin ka nuntak theih nadingin tua thukham mahin kei hong that khin ahih manin, thukham tawh kisai thu ah misi bang ka hi hi. Singlamteh tungah Khrist a kithah lai-in kei zong amah tawh a sikhawm ka hi hi. Amen. Tua ahih manin ah Jesu Khazih singlamteh tawh a sih laitakin ei zong a sikhawm hi. 20 nang zui lai ua leh. Tua ahih manin tuhuna ka nuntak zia pen kei hang hi nawn loin ka sunga om Khrist ahi zaw hi. Tua leh Mawhna tawh kisai-ah ei si khin maw, si khin lo? Si khin Jesu tawh. Mi tampi takin tua sihna level nih ciang pen tua tawh a tawpsa kha e. Tua hanga kikeden e. Jesu tawh la sikhawm ci. Ahi hanga nisimin ah mawhna tawh la kido lai veve a bang hi ding hiam? Nung zui vua le, sihna level nih banah level thumna om lai hi. Gunkhawm khen khit ciangin, kaliwa khit ciangin, khua om lai ci ve aw. En pen tua ciang bek na mu e maw, i pu i pa ten, i tel diak guai, gunkhawm khen khit ciang khua om lai ci zen hi vaw, ci zen e. Tua mah banga sihna Jesu tawh i sihkhop khit takteh, sihna level thumna nisim naisima kitel lo e. I tel loh mana cih theih zawk kum i cih pen kum sima ki-ap den ahi a guai. Nung kuma i zawh loh teng mai kuma zo ding. Ahi hang kum sima i at kibang. A hang bang hih sihna level thum. Tua le hing sian piana i vek a ki-ap ngiat ding. Jesu a ding ana za a za i hih nak le Topa tavuan lakna. Ready maw? Zui uh le. Ka lawte maw? Khatin nong simsak dih uh le. Ken hong sim leng siapa sim lai siangnu taktak hiam ci kha leu cin maw? Hih dan mu ngei kei ve hong a peuh ci mawk ding na ciang uh a. Ok, ok. Mai na pia uh, mai na pia uh, guai thupi ei tua pen maw? Bang hanga ken Pa Mung mate. Bang dia Pa Mung simsak tektek ka hiam cih leh, kei hi leng pastor ten zuih tuamtuam ding thei ci mawk kha leu cin maw? Kei hi lo, Lai Siangtho. Khat vei ci lai maw? Doctor Mung hi lo. Doctor Mung hi lo. Lai Siangtho gen. Lai Siangtho gen. Khat vei ci lai maw? Doctor Mung gen ahih leh. Doctor Mung gen ahih leh. Na ut leh zui. Na ut kei leh zui lo. Na ut kei leh zui lo. Lai Siangtho gen ahih leh. Lai Siangtho gen ahih leh. Bang hi ding? Zui hamtang ding, na zuih kei leh nang supna hi ta maw, sihna level thum. Zui uh le, sihna level masa bang, mawhna sungah sihna. Tua hi teh i pianthakte Jesu tawh sihkhopna, tun hi piangthak khin ta ding maw. Pa Mung le Lai Siangtho khut beng tawh bawl ziahziah ding. Hei! Amen, amen. Nga sia luai. Tua ahih manin nu le pa mawhna, a kilawm lo ngamtatna, pukna, lanna, a hoih lo lunggulhna, le milim biakna, nam khat ahih manin, nam khat ahih manin huaihamna ahi note sungah a om leitung lungsimte na sisak un. Oi, bang ai ta? Hom Pasian thu tawh kituak lo khempeuh, Pasian deihna tawh kituak lo khempeuh, nisim a bang ci ding? Sisak ding, that ding hi ngiat ai ve. Tua sihna level thum. Tua ahih manin ah, hih dongah na kahtoh leh, nisimin ah, Topa, ken deih keng, Jesu min tawh nial ning na cih dah leh, Kha Siangtho pen hong huh dingah a ready sa om hi ta. Kha Siangtho pen sepsak Kha Siangtho hi lo, huhpa Kha Siangtho. Nang sem ding, aman hong tangtungsak ding. Nang sem ding a khensat ding, aman thang pia ding. Amen. Hih tawh khum ding hi hang maw? Tua ciangah hih level khatna ah nang puk kik lo, revival tun a lawp hi ta nai ve. Mai kum, cih theih zawk kum, lawp lua. Upna, utna nih. A na ci le san bel bang ci, a, baih kente ha lai va ci ci e. Nang tua hi lo, hei, Jesu deih lo teng tu dia kipan bang ci ding, mangpha khak ding. Khazih tawh piang thei lo om lo. Jesu hangin ah na khempeuh ka hih thei hi. Hong thasapa Khazih na khempeuh ka hih thei hi, ka hih zo hi, hi ngiat ai cia. Nang Jesu deihna teel. Full time Christian hi ta, Pasian tawh kizom. Pasian sungah lampai zungkha kilam naih cia bang ci. Puk nawn lo in Khazih tawh kibatna lamah khangto semsem. Ci thei zaw, kha lamah ci thei zaw. Zani sang lungduai zaw. Itna nei zaw. Khazih tawh kibang zaw. Mite tungah thupha bawl zaw. Tua mah bangah Jesu i tavuan lakna le Pasian i hong piak hauhnate zong nang tungah hong tung zaw. Koi teel zaw dih hiam tuni? Hih panin ah a pial kikkik maw? Revival pana Jesu tawh kibatna lamah vantung i tun dong a khangto zaw, a ci thei zaw. Koi teel zaw ding? Jesu tawh kibatna lamah bangci ding? A khangto suaksuak. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang maw. Praise the Lord. Tua dingin ah lim khat en lai pak ni, lim khat. Next slide. Tua dingin ah cell phone banga Jesu tawh kizom ding maw? Lenggui banga kizom ding. Hih cell phone-te pen bang huna mei tawh kizom ahi ta? Battery a bei ciang ahi. Ahi hang hih lenggui kungte pen, a hiangte pen a kung tawh bang huna kizom? Bang huna kizom? A tawntung, khatvei lai. A tawntung mate, amau i thate pen hih pana na pai. Suna zong kizom, zana zong kizom, zingsanga zong kizom ahih ciangah a gah, a gahkhia cih theih zawk kum pen amau a dia sun tawh zan tawh hi ta. Tua ahih manin ah Jesu tawh ei pen zingsanga zong kizom, suna zong kizom. Amen. Nitaka zong kizom. Mawtaw hawl laitak zong zani gen kizom. Zani mawtaw hawl laitak Pasian a phat kawm teng khut lam. Hi ta, mawtaw hawl laitak, a nuan laitak zong kizom, lenggui banga kizom. Hih bangin na kalsuan nak leh bang hi ding, i nuntakna sungah cih theih zawk kum hong hi ding. Tua leh tuni a i gen bang, nang sep theih teng sem ding. Tua sep theih teng bang, Jesu hong sawl teng sem ding. Nang sep theih lo teng kuan sem ding? Pasian in sem ding. A tomin a hong gen ding. Dena hong zui uh leh khahkhia, thumang, pumap, Pasian hoihna mu. Hong zui lai, khahkhia, thumang, pumap, Pasian hoihna mu. Hih tawh khum ni. Hih na koih lai un. Kana khua mopawi ah lenggah zu a beiteh, lenggah tui ci uh leh, lenggah zu ci leng pawlkhat in ah a cil khawng na va luang ci ci maw, lenggah zu hi lo, lenggah tui hi photphot maw. Tua hi ciah Jubilee zong ci lo ding, bang ci ding? Billy hi zen. Bizu zong ci nawn lo ding, bang ci ding? Bi hi zen maw. Zusa zong ci nawn lo ding, sa. A zu limlim maw. Tua ciah bang ai ta, bang bei ai ta? Lenggah tui a bei takteh Topa Jesu nun bang ci? Topa Jesu kiangah, "Hei, a lenggah tui uh bei ta lo maw?" ci takteh Topa Jesu bang ci? "Ka hun hong tung nai kei." Tua leh a hun pen tun kuan control? Topa Jesu nun control maw? Jesu in control ta. Jesu in control ta. Tua ciah Topa Jesu nun ah thuneihna teng kua kiangah khahkhia? Jesu kiangah khahkhia. A hang bang, dena i sim Isaiah 55 ah, Pasian geelna pen ei geelna tawh kibang lo ahih ciangah, ken management ka bawl sang Jesu in bawl leh cih tel. Khahkhia in, amen. Thu na nget takteh zong, "Bang dia tutan neng pia lo Topa?" ci lo ding. "Topa, nang kong apsa, nang hoih pen thei teh." Amen. A hoih pen thei teh, a zia zong thei teh, kei nangawn nang bawl ka hih manin, Late, Paunak a lian 3 a neu 5 panin ah 6 ah, nang theihna suang ken. Sagihna bang ci? Nang le nang a pilin kingaihsun tawm ken, ci ciangah thuneihna teng kua kiang khahkhia ding? Jesu. Tuate bang ci lai? Ama hong sawl bangbang bang ci? Sem un, thumang un. A tomin gen leng, nasemte in thumang. Bang na hih uh? Topa Jesu in bang thu pia pah? Thumang ning na cih ni ni pen Topa aw na zak ni dih vaw. Siapa thugenna Topa aw khum, amen. Bang sem ding hi ta? Aman bang sawl? Thambel teng pen bang dim un ci? Tui dim un. Ei leng bang ci ding? Topa nangman dim vet o ci ding. Topa nang bang ci? Nang dim o hong ci ding. En bang ci ding? Topa nang dim o. Kisawl kawikawi ding. Bang hang amau dimsak? Thumang ding, upna tawh ama cihcih a ngai hiam? Tui kuan dim? Mite in dim. Lenggah zu suaksak kua? Jesu. Tuni-in ah nang lam panin, amen, nang lam panin zingsang sun nitak Topa thuneihna khempeuh nangma ahi a, ka pumpi nangma ahi. Dena Kimi in ah ama hihna khempeuh a ki-ap bangin sun tawh zan tawh khatna thuneihna nang tungah kong khahkhia hi. Nihna, Jesu aw, nang ka to uh hong neipa na hih manin na cihcih a mang ding hi. A thumna, a result, Topa tungah ap in. A piang thei lote a piangsak Pasian, a om nai lote a omsak Pasian in tuni-in na lamdang ama zia tawh hong bawl ding ta hi. Gideon in ah Midiante sim lai ding takah bangzah nei? Mi 20,000 val nei. Topa in bangzah, tam lua ci ciang a lau teng ciah a cih leh a lang ciah. Tui dawn tawh hi leh bangzah bek? 300. Tua pen bang tawisak lai? Meilah tawh, beel tawh, pengkul tawh. Meilah le beel cih galhang a kisam hia? Kisam lo, nupite vikvikte hi lai ve. Ahi hang thuneihna pen amau koi tungah ap? Pasian tungah ap. Amen. Ahi hangin ah bangci thu mang mahmah. A tawpna ah gualzo ding, gualzo, kua tungah kipum ap? Pasian tungah pum ap. Topan sem a, zawhzawhna, cihtheihna amau hang hi ta hi. Hong zui leh khahkhia, thumang, pum ap. Minute 1 ngen lai ni. Mosi hun lai-ah a kizo zo lo Jericho kulhpite, Joshua hunte bangci, ni guk, ni sagih, sagih vei kimkolh ding, kimkolh ding ni sagihna ah. Ahi hang tua sung teng bangci ding? Awng un a kici masiah bangci ding? Bangci ding? Pau lo ding ci lai uh guai. Pau lo ding, thumang ding. Hi zia hi maw? Kha vei lai, pau lo ding bangci ding? Thumang ding. Ni khat ni thuneihna khempeuh Topa ap, thumang, Pasian pum ap, a phi a mu hia? Mu lo. Ni nih ni khahkhia, thumang, pum ap, a phi a mu hia? Mu lo. Papi pawl pau nuam ta ka ci ve ci. Pau lo. A thu pen bang ai ta? Pau lo, thumang. Tua hi ve no zong. Hih takah Cross AG Topan thupha pia. Bang dinga, mate. Kum 5 khit cianga, kum 7 sung sa chocho. Mihing mit tawh piang thei lo. Thuneihna Topa tungah ap, khahkhia. Thumang taka no na pia. Topa tungah pum ap. Kum 1, honpi khat cian pau kawh. Amen. Pau lo hi le lai ve. Ni nih ni pau lo. Ni thum ni pau lo. Kum 7 a cin taktakte bangci, March khate Topa nong piasak ding hi le lai ve maw? Khut beng Topa pahtawi ziazia ding. Tua hi ciangah building fund khawng don takte bangci ding? Hong zui vua leh tam piak mahmah ding. Tawm pau mahmah ding. Khut beng Topa pahtawi ziazia ding. Tua ahih manin ah Jericho kulhpi a cipna pen thuneihna khempeuh Topa tungah ap, thumang. Topa bekin a sem thei a, sem thei. Ahi hang nang thuman ding deih sese. Thumna bang, bang ci ta? Pum ap, na vai teng Topa apin amah muangin aman hong sem ding hi. Ezekiel 31 a neu 11 ah a ci thei zaw dingin kong bawl ding a cih pen tuni-in nang le kei a ding hi ta hi. I vekpi-in a dingto ni. Halleluiah. Worship team ten langtel in ah ki-apna le Topa phatna. Jericho kulhpi pen